And today, I thank you very much for subscribing and like me for a lot. And today, we're gonna learn the words that Thai people read wrong. สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะที่ช่วยกัน subscribe หนูแล้วก็ไลค์หนูเยอะๆนะคะแล้ววันนี้หนูจะมาสอนพูดคำที่คนไทยมักอ่านผิดบ่อยๆนะคะเรามาเริ่มกัน Word is tree. Can you say tree? Good job. เราจะไม่พูดคำว่า tree นะคะ We're gonna say tree. Can you say tree? Good job. Now the next word is six. Can you say six? Good job. เราจะไม่พูดคำว่า six นะคะ We're gonna say six. Can you say six? Very good. Next word is eight. Can you say eight? Good job. เราจะไม่พูดคำว่า eight นะคะ We're gonna say eight. Can you say eight? Very good. Now the next word is error. Can you say error? Good job. เราจะไม่พูดคำว่า error นะคะ We're gonna say error. Can you say error? Excellent. So the next word is volume. Can you say volume? Good job. เราจะไม่พูดคำว่า volume นะคะ We're gonna say volume. Can you say volume? Good job. Now the next word is onion. Can you say onion? Good job. เราจะไม่พูดคำว่า onion นะคะ We're gonna say onion. Can you say onion? Good. Now the next word is leopard. Can you say leopard? Good job. เราจะไม่พูดคำว่าเลียวบาดนะคะ We're gonna say leopard. Can you say it again? Leopard. Very good. Now the last word is pigeon. Can you say pigeon? Very good. เราจะไม่พูดคำว่า pigeon นะคะ We're gonna say pigeon. Can you say pigeon? Very good. So I'm teaching you words for today, but not too much or not too short. So it's about your day that you're gonna use like that and numbers too. So that's all for today for teaching today. Bye bye.